Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bachikuya mandege. Uzito somya bamura bachikuya mandege. Manjomo ligarali naende bwakira bya litukeligala lero lya Jumanne sitaliki isato chomotienyi oikomina kabere mwaka bwechiribu ibere na marongevere nene chinga kitonya kabatoko boka sejera bene imeyo morul wetwani yagatembe ndetunela kabatoko cha kalituko asenjera bene ime yagatembe TV ase emambi ya lero chinigo ngoro kuharoni ototo nyangiri na lituko lirobe ligotwara amange kigima ase muna matukandonzi kolende litanga kigima kora konyolia ase alitonya lekabatoko sonya lekabatoko kwaleganilia lituko ligoro butuko litunya lekabatoko inyora ninga nikikenya takabage okoleka lituko ligoro ase chinsemo kolende okonyoletu na lituko lero tobwate engwana nagati yabarai lituko ligoro mbanya takabakorekana ase chinsemo chia bunge ya Nyaribari gusa chibunga Nyaribari bere banya tokabago chamo na ekerengane gangane linga yokoleta omunyaribari amo kuzero kwa utwara chinkwane chyo garoto kujutwara abagani me studio chinsa gusa chinsemo ensemo ya gatato ya omurubali bwetwani ya gata betanga kima ana mangana maya century yoboikiranu bunanya tokabaga gocha soleli tuko lia igoro na etogochaka na kurwa ase eskuru ya kereli yo kutoka chinsemo chia Baracho kuse wodi ya Baracho ime ya Nyaribari chache bunge Nyaribari chache county ya Kisii ase omo Womenrebwe county ga omo sike donya Doris Yaburi nyataka bakwara nige ikaro amo nabagambi amo nabakonyi babagambi gosaba chief amo naba assistant chief munenjira ya moyo kugenderelia chisegi cyo kurwania chisego sesegi yo kurwania chisegi chigenga o the gender based violence sanya tukaba kwanira amange kubwa mono igoro yomuroboli yomugima gatia barayibali bekiranete ase egekalekyo ngamono mo senator Ovene was nominated senator we county ya Kisii omoske Esther Okenyuri Anyeni gati ya barayibande abange roboti ruraganetwa numulikito Daniel Onteri Nase skuru ye secondary ya baiseke ya kereri ye gotoka ime ye wodi ya Baracho ase bunge ya Nyaribari chache ime county ya Kisii ase tikolia lero Womenrebwe county ya Kisii umusubati donya Doris Waburi aro mwega nababwatani au igatiabo abagambi nabakonyi babo wogosiria na kurwania chisegi chigenka no gosarwa kwa mwana mweseke mwega wayugikiranwa nabarai au igatiabo mo senator omochore omusubati esi Ukenyuri MCA we wodi ya Baracho moske Ibrahim Ngubo MCA omochore omoske Dolphin Bwari kurwase county ya Kisii gati ya barai banda bange ukwa na chinga kecho moske donya nigamentabuna abagambi mbabwata chigasi chinyinge icho bagokora na mono kurwase chinsemo bakora na igukugania nkororo gukubayikange na kulia chinchera barabakonyi hilio koine kebuna bakorire miremo yabo boikirano. Leo nikamua kama mama county, if we meet the chiefs, they feel part of us. Kwa politics, you must be connected with the people. Ndio ile kazi unafanya ieleweke. Lakini ukijitenga ukae kando, muache na machiefs wakae kando, hata wao wana feel kweli tuko na leaders. As much as ni time, kuna mambo na time, kuna mambo na resources na kila kitu, lakini tukijitolea muhanga, tutajaribu kupata jibu, tusaidie watoto wetu kutoka mimba za mapema, watoto wanadanganywa, people living with disability, wao wakikuwa defiled, ni kwa lazima na ni kwa nguvu na lazima hiyo kazi ishe. Asense mwende omoske Okenyuri nigamenta buna gosarwa kwa mwana mwesike no buniriya wichinchira au gubyaberega gati yebintu biriya byagendere kuira no nyina komentekana kwa mangana yukwambukirania akwe binyinyi winyamareo na yukugania nkororo gukurwania esegega bogo ikange bari tayari banyorire binyinyi biga. Ningependa kuwaomba vijana wakati huu ambapo tuna sherehe nyingi hapa na pale, wajikinge, afya yao ni muhimu. Mimi kama memba wa kamati ya seneti ya afya, ningependa kuwaelimisha watu wetu kuwa tupimwe ili tujue hali yetu, na wale wenzetu ambao wanatuzunguka
wasiweze kuwaonyesha unyanyapaa wale ambao wamekushaugua virusi hivyo. Tumeweka bill pale assembly yetu ya Kisii. Kuna kitu inaitwa Child Protection Policy na kuna ingine inaitwa the Gender Bill. Zote zimekuja pale na tunazingangania kwamba tupate kupata njia ya kuprotect wanawake. Matters femicide, tumepata wanawake wetu wengi sana wanauliwa kwa huko nyumbani, lakini si wanawake peke yake, because nimekuja nikapata vita si za wamama, si wazee wanapiga wamama peke yao. Nimepata kuwa wamama pia wanapiga wazee. Unapata mzee ameenda akanemewa kidogo akakunywa yake, wanakuja wanapigana nyumbani. So what we are preaching for these 16 days ni tukue na mapenzi nyumbani. Mapenzi, tunataka kupigana lakini tupigane na mapenzi, si ile vita ya mangumi. So wanapokuja nyumbani na ikuwe bahati mbaya wapate mimba, wakirudi kwa shule hao wataendelea na shule, masomo yao itakuwa imekatishwa na hatutataka mambo kama haya yafanyike. Asinse mwende abagambi nigo bamenta buna esigiga nenkongu ase binyoro na igombaga netio kubwaterana ilio kweneke buna waikirire ekirenge kiga. Tunapojaribu kufanya jambo hili, wale watu ambao wanastahili kuungana na sisi ili kutuunga mkono tuweze kufanya pamoja wanakaa mbali. Wananchi wengi pia wamejiweka katika jambo hili na kusema kwamba Mwachamila ni mtumwa. Ndio sababu tunasema watu wengi waende kanisa, watu wengi waende makanisani, ndio wachue ya kwamba akipiga mke ni pafu yake anapiga. Musike donya nigagendere kuba haso mostali obosyo kurwania esegiga na igukwania nkororo egati ya barai kurwase county ya Kisii no nyenke nyingima kumubwatesia elio kweneke buna ekirenga kiaye geikeranirie aiga nigago chinga kiboigo habo bwatani ao bagenderete nesegi inse ya matuko 15 nelimo wose 16 days of fighting gender based violence oboigo na mangana female genital mutilation FGM ngolubutere gedaseni kiagatembe kureiga se county ya Kisii litere nguru kwa Daniel untiri Igo abamenyi bechinsemo chia biombe iyo gotoka aze ewodi gose ime ya ewodi ya chinsemo chia Nyaribari Masaba niko banyatoka ba community kuligoro na kokera abo koleri bwa free medical camp ubwanyatoka bokura wa noyo orengoligia ekirogo kia obo MCA ase ewodi yo asebanyatoka ba bagoteba muna niko bagokere gitambukirekyo Omoske Alexi Oyaro Kato oyiboigo ore kolgie keroga chinse mecho iganya tukaba gago togie gitambukirekyo sanya tukaba kubolia aba Kenya kwenda gwesokia ase okonyora obo bwenye bwobusa kubwatirana amo nenye gitali ya Oasis chinse mecho. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Muligerli to kusabo kwa beresengencho yogoto mana kweli ugine chibicha se orboti urwo kurende toko gendera nigo omwamsie bwe wodi ya Kisii Central omoske Wilfred Munyenye yoge anyakabaga bwesokia na gukwanira mangana agente kwanikwa ime county ya Kisii wa muno asanyale kabaga gukwanira oturubana kwa emeiga ya matanga asanyale kabaga kumwachia egatia barai asagota yabuna nigo bagocha asemega ya matanga niganga yogotubania amatanga yusanya tukaba gakurwa omubwekano obwa matanga yamo ayonya tukaba koleka chinsemo chinyalibali chache ase egatia barayi basogete omoyiga bwa matanga otaraera na koleta oboturbanu sa matanga yo egente getangania abararire arontu arenge no bomo bwa Banyaribari ali akeumbu igo twaru nyomba cyito cyonse pi isano 12 nyomba cyonse pi cya Nyaribari Masaba na Mahata igo twata ko bomo bwa Banyaribari tobobeke amo tororenga nga itokoro ligujia nga kitoko beka Nyaribari muna yarenge obo maene pi tutali muntu twagikurwania egento gyoka twakwa nangeri ngaki unity yaito yo Munyaribari nga yasirerete kwa sababu Nyaribari ntwana koba na mangana kabiraya jakire kororekana asa matanga ale
muna ya amatanga yo minto senior chief Masese twalenga alikirwa ekera matanga alenga amaya amatoereru ekero twaroche umushimiwe ito Nyaribari chache akuimuka n'abantu bonse bagotiga umati y'abantu none runguria tasangereiri okubaira gukiase emete achake kubasera egento munekio nche muno Munyaribario omonyene na abere siasa ze miaka 40 egento keria abanyaribari baminto ngosira togochia ekero twagire ko abantu baminto pole tigatogende turi pole umwana siasa nabwate ngaki yaye akogenda urangeria abantu onyembuoye onye nemisangirikano yaye ogendo ba chibesa noninje nimbwate chibesa ndasera abantu lakini tinkogenda amatanga twachire ko abaminto pole erinde tuchake kwimukia abantu mbate iwono mbwatie ngende ko basera embwe yaita twa yakire seito ntumuna abanyaribari igo twanyigikeria twanyekana intwe muna abana siasa tigatorore ngakitogo tebya abantu baito asamangana tubwate mekutano yaito ase tubwata mangana ito onye na mangana karo twakuru mukutano twabatebi tigatobasere erinde bagende nka bale buya Aboigo abonjeri kurwase chire dajambiri tikuligoro nigabanya tukabagwa sokia na kwemburuganiria amakongu abagwetera sobonjeri bwabwekirali tuko ime yechire yuho gotoka ase omochie obosongo ukwana nigabanya tukaba kwadakia na nigo enseme chire yogotua atyanya kabage kwirira ogustareka kwebinto ebinge na barabo koborwa ase bakabera chinga kiembule gotwe roboti ururwalega netigwe no mulikito samyenda Abonjoreria bechiro ya daraja mbili kutoka asomo chubosongo litkolia rero nigo baesokia na kuimurunganiria amakungu bagwetera chinga kibare aseke bagokiabo asebe murunganiria ensemo yechire yue egwetia mache gakiembure gotwa nabo igo gotabuswa wechire yue kerimbure nabone gotu umubera gogoswa nyumba gaiga mache agochamiga iga mangi sana nembure nyinge gototwera asogona litu agachere tu mobero ko ukorugoro ototwera igotogo tweru madwa twerwa matoko ba majoka ndo batesto kwigam anna mono na motora chechire twanyora tyabusiri inde kwanyora gototebuchiri asensemo y'abonchoreria bari bakora asensemo ya usiko nigo basabire serikali ye county gwesonania asoko bagachira asabagwe kengerera kero kimbura no mwaga abandi bari isiko abandi bakonerima bona beko nyarekananga asengenchi yo gotabe kuboronge management ye chiro neta keirebo okebwaterera ne county government erinde eri baroberie chiro muna yabangetwe atororera amabera atoroserie chireye atotubere erinde karembura yaturete twatiga gotwera kuna bona chinga kichi chiembura igotogo tweru ego ikomogaso igotoko ituo mogaso bakebinte bieto tokoni kwanyora byasusanire byomire kuna bona chinga kichi chiembura igotogo tweru ego ikomogaso igotoko ituo mogaso bakebinte bieto tokoni kwanyora byasusanire byomire twanyora asara negende twarenge gosaba omogabano ito atokonsida ndaba igatokobera sikogaiga na into atobekire seti osatwa mabuli elinde twanyara kabato koigama toigamerie binto byaito ekere mbrego tunekero mugaso ochire gabano itato konya na into aturigereria bangina abatokwerigeri sikogaiga togotweru togoitwo mugaso igango badala ka to kan ruaga duangze tan ruaiga ya tusiekera nande kere mbro yasire twalinga yagenda iko Korende nigo batogia serikali ye county nabo oboteneneri bwechire yeiga asogotinia oborendi nababoria serikali boigo gokinia ebirengo byechire ye eriyo goikirania amagani yabonchereria nabo abagori bonsi no boibi mboko nyambu alengo lakini ndende security bono igateri bobe list abaskali ba county no konyora bali baroro botuko babwatenante na macha management ye chiro negento kende congratulate the county government na management ye chiro mbatubekera chitaya sengenje chire yo matere nkendu igana sitole na samachi lakini batubekera chitaya chibwateliberera abarayiba itumba gendete gusugurika gutwa mbatoroseri chidaya kene nchigendete gotokonya na chitogendete kororera Koripoteria egetaseni kiagetembe TV Nchensam Miyenda
Mwanchumo ligetokerorera oroboti roli rwatwara bututukanu asejide kangego chietire nigo abamenyi begwodi ya birongo banyatuka bakanyora obubweni bwa bosago free medical camp litkuligoro ase chinsemo chia biombe goetera ase oyo likuligero kyo msieme chinseme chio omosike Alex Kahato oyo onyarte koba Alex Kahato yaro oyo nyarte koba gakorobelia amurobelio yubo bubweni bwa busa kuwata namo ninyagitalia oasis nigo habanta bange besoga tiritukelio na kobolia kuna emirobune yenya kabaga koyagendera elikwana kibuna ngonyara bare obobwenia na abochene bwabo wose LD yabo ngonyare kabake kanda kuligiri kwa sebirengo biri bwenerete nje nago kirasi ritukuri yare ro chitariki cyare ro nyasato konyire twaikirega igase skuli yaito ya Biombe primary abanyagitari baito ko rwasisi bakitega iga ibanyari ko babago tupima marwairo ndubwasi orwari tega nyoriro bobweni bwabosa besa tari besa aringi gwakana igotu egokiri nanje nabana bwato abakongu bwogoto ndoche na irwa mariogo asoko gena kwa nyasaye ni matenga ngwa nande nyibubuya kirega baguturwaria bagupima marwairo yao incho ndoche mbuya bagokora naende nao bagotebia bago kwa mariogo tari bese mfuri inchu mwezi mwa twakire mbuya mono bakirange naende bagendere gocha guturwaria kerengaki kunanje ya mpimire ya ndwariri mareri yandiete chichointi na iwa mariogo koro enko bwenande tungo ekero mwa igure ekurate buneye nga abanyagitari ngocha bare mwacha mwarengi kugira kerambosa naende turi gwakana besende yonsi amariogo nkoegumure at the end of the day nabo konyora gwekonye kiri buna abande bekonye kire gaiga abande barua kurumambi twaberira paka chinsechi paka bono ya ikera nire batayete gosoka tuwa amangana abeira gaiga amangana amaya abantu barengi nguya egento nataka goteba neki to komanya gose no ruarete nabo konyora ngore biyubgete biyorenka lakini kumbe no korete kumbe no ruarete one kerora ache sabanyagitari bakorenge bakorigereria origereria bubunore nabo konyora kero kendo burwaire mboro bwibisete ora agende obokonye nkwanire national government ntate goteba iga chinyagitari cheito chia bosongo enare gukwana iga governor ndo cia soko ngigu tema kabisa tari chinyagitari chionsi chibene chie serikali chibe chitreche serikali digerororenga muchando kibabwate bune governor ye county orenga kia mario ga komentu mario nga kia gocha digere no nyekera bagwe soki kubinya gitari bagochisiko banyora equipment chisaine chiri barakonya abananchi emechima iga abantu barwarete nanda abange sana Munchumuri litukoligoro nigo omuraibense moske William Ruto nyataka bagutara chinsemo chie county ya Taita Taveta kwa mono chinsemo chie gundanyi nyataka bakwigora emirobuli ya mugendera chinsemo chio abarai ndigo banyataka bagwestokia na gotogia ebitambukero omuraibense agentakanekia unenchira yamo yo kwanekeria abakenya amagendero kubwatakana muniga ngayaye anyataka ba amonechira chire nyataka bagakulira abakenya kati yabo omo governor mukorobe county ya Kirivi oyoro mo speaker bwe senate Emerson Cheva Kingi nganyataka bagakomotogia omuraibense nabo igokobolia abakenya kwenda kwelikia inse yomurobeli osha unenchira yamo yuchikwanekeria bunangonya barobo bwenia atchinjira chio bwororo Ikwamue hiyo barabara ndio iweze kupanda hapo kwenda Mugange huko juu kuteremuka mpaka ifike mto Mgodi. Hiyo mto wa nini? Mwagodi. Hapo. Sasa hiyo barabara pia kule contractor alikuwa ametoroka, sasa nimemrudisha. Kuanzia hiyo wiki nyingine atakuwa pale. Atengeneze hiyo barabara. Huyu mbunge wa Mwatate amenihangaisha sana. Simu kila siku. Hata simu nisipochukua naandika WhatsApp. Sasa hii WhatsApp nimesoma wakani imeniletea matatizo. Ama namna gani? So hiyo barabara vile vile tutakuja tuwajengee. Leo vile vile mimi nimefika hapa maneno ya stima. Mnajua hapa kwetu stima watu wengi hawajapata. Na nimeongea na mjumbe wetu huyu Bwana John. Si ndio? Na tumekubaliana na yeye leo nimeanzisha hiyo program ya stima. Nimempatia shilingi milioni 200 ya kuunganishia watu wa hapa stima. Na hiyo kazi tumeanza leo kule Njukini. Sawa sawa? Nimekuja na contractors 15 ambao watafanya hiyo kazi.
na mimi nataka hiyo kazi ikamilike ndani ya miezi mitatu, ikizidi miezi 4 tuwe tumeunganisha watu 1400, kila mtu amepata stima kwake. Na hiyo kuunganisha stima mtaunganishiwa bila malipo yoyote, hakuna mtu ataulizwa pesa, si ndio? Mimi nimesema hivi, hatutaki mambo ya stima iwe ni starehe ya watu matajiri peke yao. Stima iwe haki ya kila mwananchi wa Kenya. Ama mnasema jameni? So nawasihi ninyi, mtatuambia kijiji fulani bado haijapata stima, kona fulani bado haijapata stima, na huyu mjumbe wetu ni mtu wa bidii sana. Tunasukumana na yeye mpaka tuhakikishe tumesongesha stima kila mahali. Tumekubaliana jameni? Kwa hivyo hiyo mpango ya stima tumeanzisha leo, contractors wako hapa 15. Tunataka tusukume hiyo mambo ya stima. Ikifika mahali pia nimeenda kutafuta pesa ingine, kwa sababu tumeweka 1.1 billion shillings ya watu wa Taita Taveta County tuunganishe stima, ndio watu wawe tuunganishe na Wakenya wengine. Tumekubaliana? Tuko pamoja jameni? Vile vile mimi nimekuja hapa leo kwa sababu ya mambo ya shule. Pale mnajua pale town yetu hapo tuko na shule hapo iko na wanafunzi 1600. Msongamano mkubwa sana. So huyu mjumbe wetu ameniambia nijenge shule ya wasichana ndio tupunguze wale watoto. Na nimekubali nijenge hiyo shule. So leo nimeenda kuanzisha shule ya milioni 70 nitawajengea, ndio watoto wa pale wasiwe wanahangaika. Vile vile hii Disemba hii tunaajiri walimu wengine 20,000. Ndio hawa watoto wetu hawa wakienda shule wapatane na walimu wasome. Kwa sababu nyinyi watu wa hapa sisi mnajua mwancho mu ligereri nigo umu ligito Lydia Nyaijiro hanya tukabaga kora etaro ya litukuri oche ase chiro ya Darajambili sanya tukabaga kuligereria amagoli yebinto unanya tukabaga kwane kigoli tukuri ase chiro yo na arobotiro kubugatia rokorokia Rero se chiro ya Darajambili egotoke kaunti ya Kisii amagori ebinto au ni warenge bune kubwatia esemo ye chinyeke bitume birabu ebyone gwa chisiringi emye mu motoriro eguni echikiro 90 yo ni gwa chisiringi chiri winye chinga kiebya yelo byone gwa chisiringi emye mu na 10 eguni echikiro 90 yo ni gwa chisiringi chiri winye ne chiminye chingende aina ya Royal echioni gwa chisiringi chimibere ne 50 motoriro onyoro chioni gwa chisiringi chimibere ne 50 Green Jano motoriro ni gwa chisiringi chiminye na boigo chiria Charles Koko una yarenge wiki yaita. Special dengu eyo ni gwa chisiringi chimibere ne 53 motoriro etoboti ne wiki yaita asechioni tiwe chisiringi chimisato. Chiria chebotambe echioni gwa chisiringi chimibere ne 52. Mochero motoriro ni gwa chisiringi chimisato omogo ni gwa chisiringi 53 ama ni gwa chisiringi 150 ebya sieguni ebyo ni gwa chisiringi chiribwisato ne chimisano endo chisiringi chimisano omotoriro ni gwa chisiringi 130 ebitungu nyankundi ekiro yo ni gwa chisiringi 100 chinga ke bitungu nyamatobyo ni gwa chakera chisiringi 10 eguni yo ni gwa chisiringi chiribwisano na isato chinyanye kereti echo ni gwa chisiringi chiribwibere ne chimisano ebese ni yo ni gwa chisiringi eribweyemo na bwegwendo yo ni gwa chisiringi chiminye ne 50 esugume eguni ye chikiro 50 eyo ni gwa chisiringi chimibere neri echikiro 90 yo ni gwa chisiringi chiminye rigombe eri yo ni gwa guchakira chisiringi 10 wika chisiringi 30 inkoripota ya tembense moyo bonchereria eretariane Lydia Nyaijiro Jumu ligereri abondo kolera ensementangani ya ensayentangani ya ituani ya getembe atogana mutimoko musinini tokoirana tonyaka watokoligereri nararia riere baga ase amagaseti ne chinsemo au aigose ime yetinyomba choborari au ase litukolia lero Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda
ayo moro karuge tanda bana mbale njara ayo moro karuge tanda bana mbale njara uzito somya. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Na batebi na mbasire kitoronigizi ego kanza mochimu gembo nsa stage yechi bigi nsa ajenye kotate speaker na ne kabisa live and direct onye kotate ufa chisi mimbu yeto ayege ntoko koraneke ogo chankoro kitobese ko bwanga ko ngaina tikangoro chitibi no chiriga etibi urwambara etibiri jambi ebetiri ko tumia nyomba kwa raza ko duniani ebetiri ko kali gari yao majiji betiri na raro fogo laki amariko no ali ga kurgwe ga sikuka ko tura tulijimeno ga ko bugima boko yiga mara moja kwa ragiri onyange jonzibi neji ufa Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina chi speaker amone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard chi blender chi basi na boigo chibirika chestima chi water dispenser chi radio ao mpaka chi chigari chi TV chi type chonsi na boigo chi size chonsi amo na electronics bionse pibuna chi wire chi extension cables nebintu binde ebinge ekeroteri kweba chisora panels tarere imiyomo chibugembo stage gorigoro oseo kesimi asa 0729 646 385 aiga no numbers aba customer baito bons asimole na baliganiri kerege nto tobwate na netobwate bintu bichi quality chigoro chingia kabisa chaso winge na nyora kane tigaminya kanyomba Numbers Electronics aiga ntobwate kerege nto aserigori lyomubuko o Getembe Television ekionga kiamamogusi. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Tetracom Uniform Center neduka ekone uniform chichingencho au buna echichi skuro echenya gitare echubole ndigo security echichi gosori echichi kwaya chile chichi kamban go corporate uniforms tiweba imeya Tetracom Uniform Center boigo ngokorabare embroidery aseboigo bagokora printing na branding yechi t-shirt ninki oganyete minyoka bwango gwikumbulire uniform aserigolire inse asamange batalere asamagacho aimbirio ensemo ya nyaro maiga ya kisimata guse ubakire esimi ase enamba 0726453418 guse 0737081605 Tetracom Uniform Center eduka ase uniform chingia. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Ine kwabere gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu weniabwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No borwere bwa sumbuira bagakenga abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero boimbe hypertension no borwere kramanyinga kogenda ibure somo be World Fit itoso mete chinchereza to chokorwa ya marwaire
enchede ntangani itosomete igentu nga conventional medicine, yani unyagitari wa kawaida. Itosomete igentu nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakuruese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano, we have amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esokorwari ya marwaire. Nchirende ya gata tusomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia mariogo akuruese mete tuarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marigiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu room 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit L Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Ya Yesu, damu ya Yesu, usafi. New Life Present and Church Kisii chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Gila inakutangazia ibada kubwa ya meza ya Bwana. Disemba tuko na ibada ya meza ya Bwana hapa. Kuanza tarehe 4 tumeanza ibada ya meza ya Bwana. Kwa hivyo ninaalika walioko Kisumu, Homa Bay, Nyamira, Keroka, Mbita, Nairobi tukutane hapa. Baraka za kufunga mwaka 2024, kupokea nyota, uponyaji, unabii pamoja na kufunguliwa kabisa. Haukuwa anatembea? Sikukuwa anatembea ukweli. Na leo nimetembea. Twende. Ibada hii itafanyika kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024. Tunapatikana maeneo ya Kisii, Mosocho, Matieko. Msaada wako unatoka juu kwa Bwana. Njoo ukitarajia muujiza wako. Kwa mawasiliano piga simu 0725628724. Watu wa mataifa yote mnakaribishwa. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Ine nurigetie eskuru engia asumwano aranyole chisemi Prince Shiners Academy nero eskuru nigo babwate daycare all education go se nursery grade 1 go ika grade 3 ngo kinya bale ebye wabya bana
na kubahigiria chigosori ao gatiobu ya bonde obonge eskuru ye nigo ekwena na obokoreri bw'abosombi ase abana bonsi inyora aborokia na bange na bancheire ne wizara y'egisemi chi interviews nigo chigendere tekera lituko lya Jumatatu gwika Ijumaa nigo bagutuka asensemo ya Nyankongo chimita chimi ibere kurwa asensemo ya stejimiwa asamange bakiri esimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo ibere enoti kianda isano na isato inye isano nemo gose enoti isano na ibere isano eyemo kianda enoti isano na isato enoti Prince Shyness Academy richibu richisemi chingia. Thank you for raising us. Oyo Madam Director School ya Prince Shyness Royal Academy abaibol tigamba kerembu ya mono asogo trust na kuegena Prince Shyness mono asa masomo ya bana baino buna ncho moibori hando mwarimu na endo mo director nindote aya abaiboli bagwetera iskari igo moiboli to basauti go mwana abere isko asenge nje school fees ayendetero mwana mbeko mwana kirasime ondorige school fees genderera koreta abana December yetera utararenta umwana ogo wacho ini Prince Shyness asenge njama bagatu bwate na make Prince Shyness Royal Academy ntore ready for 2025. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. St. Francis Menyinkwa Primary School na Junior School ni skuru ya Kerero yugo koribu ya ase County cha Kisii na Nyamira. Skuru ya nige kurwa achi boarding facility kura kirasi inye gwika grade kelia gia gatano na limo na boigo kura grade 7 gwika grade gia kenda nige bwate ase amazingira mayama nabago somera kurira mache ayare amakeneno kuna yara maya ayuare ase skuru mi bwate ebirasi byekerero nankurero bosombi kurwa nagoika eskuro babwate chi computer laboratory nabo igomba bwate chi iPad asabana balia bakwegera amasomo yekerero babwate science laboratory ebwate bintu byonsi abwasabana ba junior secondary bakwegera babwate geti asabana bagutinera chi admission ko chakera preschool grade 1 gweka grade 6 nigo egendrete na junior secondary. Welcome to St. Francis Menyinkwa Primary School and Junior School. Taitawate ya baiburi baito buna twasiekiro mwaka oyo o 2024. Twetayarisete kapisa 2025 korisiba abana baino togendera ko baachi semchirisi bwenerete. Fee structure yeito torikonye change for the next 3 years. Erinde tokeacha saba baiburi baito okobayo bokongo bwa economy. Na twetayarisete school etene registered under junior secondary school na kirege ntontoro bwate geisai na bali bataito to join karibu sana mabagana mange to bwate erinde togendera ko baoroki na ko bachi semchiri sibabwana tembia mono sana tenya saba sisi asamange bakere simiasi namba 0729044272 gosem 0715372254 skurega nigera para ya Kisii Kilgoris ensemo ya Menyinkwa. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Zikun Klinika ni nyagitari ya Kerero iyukurwa obokoreri bw'obugwenia asamarwire au asugutumika amaliogo akurwa chinsi chamaiko nigo bakubwenia asugutumika chimashini chinkongu echichikuligireria na kunenkia omuchando bomorwaire inyura nigo bakulingulia babwenia na kurwa amaliogo nigoliria boli amaliogo nigoliria mubuko na eliororo nkubwenia bali emechando buna pressure arthritis esukari ulcers kulingania chuo amarwire yenda marwire abasacha n'abakungu gatiya yande amange nigo bakwigura akira litukuri ya Jumatatu gwika Ijumaa kuchagara chinsa ibere chamambya gwika chinsa ikomene chamagoroba batalere imeyo muchobosongo asamagacho a Uhuru Towers lirongolia gatatu use ubakire simi ase enamba enoti isano na ibere enoti isatu ibere eyemo ibere enoti gose
enoti isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kenda ibere isano nemo inye School Clinic asobokorari obuya minyoka. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Ayo mwibuli ne wabiri kukuyara umutunga y'umwana wa araende school bono school ya Skyline Friends School iyo kutoka sinsa mu kiri cyagatare nari uri ciburi yaho ubuyabo gusoma ne school yega ngamuna nigo babwato bosombi abalimu abo babwato bumanyi bwigoro indagira neryo amuna macha macano yo kunywa mbabwate birasi bisaine school fees yabo niyo kona moneri guri mu buko bumwana nje butambe na niye kubeka cingikiro cingi yago cya Savana. Asamaria tanguru kwa Felix Mayaka, Director Skyline Friends School Kisii, kutoka Somocho Bosongo. Tigangeri bageri tangani, tebya bayolimbia mana sana, as a support about the year 2024, and then go they come 2025, they keep on the same support. Number 2, tigangeri bageri tebya bayoli balonsi pibarera na abanaka, bataite ko irabane school into Skyline to coordinate mwana from playgroup mpaka junior school. We remain open. We see the chigo from Monday to Friday saa 2 chiamambia mpaka saa 10. Biamana sana, karibu sana. Asamange bakirisi migwetana stina bachabo 0724273582 gose 0717342880. Skyline Friends School aiga no mano aranyora masomo yebirengo bigoro. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Chuo cha anuai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege.
Manaindo mwanjwa o morigereri na kolega nande senseme ya kabere ya umorobeli tonyalka wa tokanda koligereria amangana ao hayo gento kana kiwa chinsemo ao na ali aroberi kokoleka litukolia lero ase egekege korbono ngochi koligerere tole ase gatia magaseti ali to buate ase ekerogi to litukolia gosa desk to litukolia lero tonyalka wa toko roranga ningi kegendete koegwa libaga ase chinsemo ao na mwanjo moligereri ase ali gosasa nsemeliende ngochi toro twara abagani me studio ase to koligereri kuwa mono ngana goseke korikenya takabaga korekari tukuligoro ase chinsemo chia nyalibali ase mbogani ya mo chinsemo chinyalibali chache ase egatia bara ikorwa chinsemo chenyalibali gose ebunge nyalibali chache nabo ebunge nyalibali masaba banyatuka bakumirana negangene ne yalengenga no kumuseramo muna abanyalibali egati yabali banyatuka bagoikirana ase gekalekyo ngamo no omuyo kabire omujumbe onyalibali gose omujumbe omochole gosobene moske nyamweya oyo likoligie kerogo gosaba likoligie kerogo kyobo jumbe bali ngororo nabono moske pene mugaka na banda bange oyo ngoligie kerogo kyobo governor county ya Kisii omosubati lecho otundo omwamsiebwe ward ya Kisii Central omoske Wilfred Monyenye yoge egati abanda banga banyatuka bakomera na chinse mecho neganga ya omna natika tabanelinga bangusere amo muna omonyalibali na yuna ego chikoba enkwana yeto yabene litukulia lero ase kekere mutu asito gutwara bagani me studio tojo twara Joshua Nyambega oyu mayakatamna organizing secretary kose omoliki wemero belio ase ikiombeki kama yakatamna abanyalibali consultative forum Joshua Nyabengi na rogo chikoba ase ensemejo anyalka bagatwara mbukuba muno ngenya tukaba neki wali tukuligoro nabo igo korwa sensemene tubwate Samuel Yapoko oyo kabire omwMCA we ward ya Kiogoro ase nere aranya koba nanya tukaba kuligoro kyobo jumbe banyalibali masaba yanyalibali chache nere anya koba kwarera ibirenga bya igoro yo abo mu nyalibali na boyige gentu kyanya tukaba gukwana litukuligoro ase nsemecho ne kiama gya for the people na muno nyerto mwancho mu ligeroli kiama gya for the people na kemo egati yebya mabiri bya nyatoka babigwe sokia ase njira bene na koira emilia menene asorwango rwagusi kubwa mono chikura chyo mwaka bwejirwe na ibere 2002 chingaki omoske Simon Nyachae abo litigero gyo president kiama gikanyaka bage koira ebirogo ebinge side ase orogongo rwagusi gose kanyaka bage koira ebirogo bionse byo chumbe asorongo rwagusi igo kanyara kabake kobonyekana muna ne kiama kyomugusi kolende karangara liyoko cha kiama kiwa senjira bene ngeroro na ngere libaga ase gose karangara ngari ngoronga ikiama gikanyara kwa ge koira niwa na wo cha kiwa asenjira bene boigo nko chitole koligerali amange haliaga ntase county ya Kisii na boigo ase chinsemo ime na isiko ya Kenya ngima konde asensemo ya magaseti nyuma taso asa magaseti ande aritubugate nigo tokurete gaseti kurunga my government eyere ekokoreka wikiri goselimo ase wiki ase egenteka mokiri libagari na kortanga ki Treasury releases 109 billion for basic education nga wizara yechibesa ejo kora wamo no muwasiri John Mbadi niganya kabaki kobatuka chi billion yamo echichi konyara kabachi ko chiko sira amasomo ase evirasi vianze go basic education ingagerte igo nigemineti koru grade 1 goika timato se grade 3 go se grade 7 na
na boigo asensemende mbakwantenga SHA disperses 5 billion to healthcare providers including faith-based facilities. Na kiombeke ya kiobo chenu kema ikitena Social Health Authority ngianya kabaki kubwa tukachi bilioni 5 ochia se chi facility chiri gose chinyagitali chiri goro bokorali echibwatira chinyagitali chiege kanisa gose faith-based facilities chinyagitali chiege kanisa chiri chimaikadamna mission yo na magega chinyagitali nyinge bwa sokia na ko gwemurunga ni munambara abakonyora chibeta chiabo ase tinsemo echo gosogwetera se kyombigasha na boigo ekyombekia NHIF ekianya takabaye kurusiwa bisinki abwate edeni enne sana egochia se nyagitali bunechio na kolengana amo no muwasiri bwobo chenu moske Deborah Barasa niganya takabatenga the government is mobilizing additional funds to pay the debts in phases, and the SHA is currently reviewing the October 2024 claims in preparation for payment. Buna serikali osekiombe kwa kanta kuligereri gwetera serikali amadeni ayuke bwate onsi na gochikoene kebuna asenjira yamo wose eyende gochikonyara kabreke bage kunengia amadeni alionse serikali bwate na koene kia huna ngaki hagochikonyara kwa gagwakanwa na boigo nigo umusike parasanya tukaba kolia irabna niga serikali gochikoena kigweterese kyombekia SHA munango chire gwakana amadeni onsi elibwate na boigo elikonyora muna enjira ya moyo gochikoikirania obugweni bolibo mayekemna UHC gose Universal Health Coverage na asensemo yechibase chiga chia serikali anya tukabage ko bwatoka gochia se chi sukuru kwetera somurobeli biga kurunga treasury releases 109 billion capitation for basic education ina tiga kokwana nenjira ya moyo kwandikinga amasomo na ko generali ase chinjira chia bene na asenseme ya megotenga these bills are a part of our strategy to align Kenya's education system with the demands of the 21st century, focusing on skills development, equity, and global competitiveness. The draft Universities Bill 2024 seeks to tighten accreditation procedures for courses and institutions to address issues with rogue universities. Neli chiko liganta korosigwa ligo chiko na kibuna emirobeli yonsi yoko somera at the university ngogendere koba ase enjere boikira na kwanekia buna obo tutukani mburi konyara kaba abo koenekigwa na asensemende gasiti kurunga my government nige gotebanga 300,000 youth acquire digital skills through Google, new report shows nga abasai gwetani chiribu chimisato mbanyorire obo semya no bumanyi gwetera ase omutandao Google asibagende konyora omanyi oboranya ko baboko bakonya eli konyara ko bakogendereria nabo igasensemende ati farmers to benefit from Kenyan shillings 2 billion fertilizer subsidy as KTDA cuts costs iga no ko goseno ko gokia gendo ko gochesa bali mibechae ase gotebekana muna nigo serikali irachi kubwatuka shilingi bilioni 2 elikonyara kabage gokeania amagori ya moyo eligosira obolemi bwecha egendo kyanyete kabage gokwanwa ase egeikaro egende kabage ko gigoikiranwa amo no munyakero go KTDA Enos Njeru na ikinigo kiminitinga abalemi nigo bagochikonyora oboyobu ase chiri bubere ne chimi isano eyo negati ali gende ko egwa ali bagali abene ase gazeti ya my government na sensemende state set to address feed challenges with feasibility study in arid and semi-arid areas na nesterikana yabona gende ko ligemirobeli yoko enkinga ki abantu bakanyo chindagira asinsemecho chibwate obotutu kanu ase chinzame chichimanye kandamna chinsema chiri chikorora mochikoragamna ne roro ose deserts semi deserts na boigo thousands of youths set to start overseas jobs per year end says CS Mutua abasa bangi manyaka bagokora chi interview as chinsemo ese banyaka abako ganirwa kogenda ase chinse chia isco
ikonyara kwa bakonyora emirimo elio banyaka bakora interview amaga cha KICC na bono ase serikali anyaka bakoni gwetera somo wasiri bo bokoreri bunango chibale konyara kwa abakoligereria gotubago cha kemirimo gochaka omwelio bo mwakoiga yune gati alialese egaseti ya my government konde toka no mutumo ko bweda ikaya moto gwero ntanya kwa tokoligereria egaseti ya standard egaseti ya nation na boigo egaseti ya taifa leo tunyara kwa tokoranga ningi keireri baga ase chigaseti echo Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Twatire kuma maine twatire kuma geni uhuru maine otire kuma etuka yo womo ya Uhuru Superstores iye gutuke milulu cy'ubusongo igekonya ebintu ao aseli kulidigo kona no mubuko nkonya bale ebintu byobwaga kibuna bono amabati kurwa siche company ao emesumali yechingenjo chonsi chichuma cyobwaga chichingenjo chonsi chiwaya abuna bono binding wires chiwilbaro chisimiti cyobwaga kurwa siche company ao egati ebintu binde binge byobwaga mwigo mbabwa boards muna chiricha MDF egati ebintu binde ebinge asinsemo y'ebintu bya nyumba nkonya bale chi mattress chechingenjo chonsi nabige chire cheche size ao mbabwata chitangi cheche size ao nkonya bale boigo ebintu byokulya buna bono amabuta yechingeni kurwa seche company ao amasi ya mandasi kurwa seche company ao aya yokoruga chichumbi chisukali egati ebintu binde byobotumeki Uhuru Superstores igababwa tobo korelyo buya chingatoko bule bintu asetukeye mbabwate customer care ebyego segasigera chi customer buya chingaki bakogora ebintu igobo babwate chigali echo chikokora obusombi busapi chingaki kwagulire ebintu biga uchande onsi aliya sorabe igobago toka ime yo muchubusongo ase nyumba ya JM Towers angene duka ya Safaricom ime yo muchukisi asamange bakere simgwetera sechi namba chabo 0111161500 gose 0111116150 gose wetera senembele 0111161502 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Nando mwanjumo ligerali togeda kuligeria ali aidali baga ase chinsemo goseta magaseti sebone gabwata egaseti ya Daily Nation eyo se li wasayeta ni ayene negotabanga myself supplier to get share billions nga umuntu naro yomo oroberi gochikonyora billion gosichibeta nyinge kwetira asomoro beliosha ase bagotabanga same script different cast na biribiri tonalete kokoleka na bibigo chikwandira kokoleka ase inse ya umurubuliyosha ase gotanga counties have signed multi-billion shilling deals with the Ministry for the list of medical equipment from secret supplier under the National Equipment Service Project, even as the cost and revenue sharing formula threatened to sink at the facilities owned by the devolved units. Eyo no mogano yoni gore se epechi yakane na niga bagotenga medical kits leasing fee consume most of the money paid by social the authority ngachiba chogo kombwa gose ko nyore achi machine ne binde bigotumeka ase oborwali na chichikoira libagali nene ase chibesa chonsi chiri chikonyara kwa chikorwe gwa kurwase ekiombeki yasha na ase nsemende bagotenga county ya Muranganero nige bwato kumusana na gwa endemero yeji bilioni nye amo ne kansa ya Salvation Army ejuere epechi ya gatano na gatatu
na omuraibu enso musikibiri Ruto litukuri goro ekerari ngasi chinse muche Mombasa na eranya tukabaga otebali bonsi wanya tukomerera amate ekirokyo president 2027 kobatebinga kuratiga kembwango mogocha ase anyale kobaga kororekana komo iraneria omokonyi bomuraibu ense uyu nyale kobaga gwesokia matuka bwangoiga na konyara kobaga gukwanira mange na boigo omokonyi bomuraibu ense musikiri gatigashagwa nere nigagotebanga with the time I will expose Ruto to Kenyans matuka bwangoiga na nyale kobaga gukwana gakurubirenga byaye igoro yoburaibu ayo muraibu ense musikiri Ruto asanya tukabaga gotebanga nigobone ganyale kobaga komanyanga ningi kiagerete omuraibu ense omokoro musikiri Kenyatta tanyara kobaga komochora gosikomwanja omuraibu ense obono chinga kichulinga omokonyi bomuraibu ense musikiri Ruto ko ira libagali yaye kolende nonye byajide bigonjoka kaira libagali yaye nabo igo abagatanga ni Cyber Caves raping big from patients as chief was persist n'abantu abange bagenda kosoachi Cyber na ko Cyber chigenda korasi faide nyinge gwetera somorobeli osha nabo igo ansemende gotanga state 6 new JKI investor after Adan exit nengwana yabo yanya tukabaga okwanwa amo no muraibu bake ase bunge musikachuna Mohamed esanya tukabaga kuruka rangalkia mna kerege nta serikali kutaka gukora asenze ya Kenya nigo okonyoranga omuntu naro yo mugosobero komyo gochibosibike gambero na kwamiriria getambo kerekendi gyanske komikwa mona serikali na igo akanyara kabaga kubolinga onyege kunyarekana serikali etugwe kole mirimo yaye na anda akanyara kabaga kuboli limonga bono ekero Adani ya Ruro ningo abakenya babwate biranga byabo asebiranga byabo imoranya kabaga kwanyege tigya JKI ndike nyara kabaga konyora ko koroswa karangeta kere koroswa nabo igo asiga setiga rigotenga treasury principal secretary Chris Kipto nigate birobuna egetie kibono igakero sibwe na gwetera soko tuguterwale gwo koigwana gati ya Adan amona Jomo Kenyatta International Airport gusina serikali ya Kenya nigobone serikali egende koligia omonto mungao olionya uranyare konya ra kobaga gokonya korosia egeti ekyo kia ya chekae na ase epechi ya gatano nigotenga stalemate persists over Kenyan shillings 62 billion URA conditional grant to Chester County. Senators and MPs are wrangling over 16 billion difference after meeting yesterday ended in no deal. Abajumbe naba yani abajumbe amuna basenta magento kwa na gore chibas chikuru ku Chester County chimazikana conditional grants ase ogweta na koro goste ogo taigwana koro aigoro ya chiringi chibilioni 15 nemo ejibwenda ko bwato ko gochia se chi county eliko nyara ko jiko konya asinsemo au na boigo ase epechi gata na kabiruna teka kwana nige kwanira igoro ya gashagwa munagenda ko lira buna nigara chiko nyara ko baga ko bwato ka onsi ali amanyete igoro yo muraibu ense moske William Ruto na munatote gata baniga gata banga ere former deputy president says he now understands why Uhuru deemed it wise not to support his debut for the country's top job. Itotanga naki ngote balenga ningi gekogera osena kiekogera omuraibu enso mukuru Uhuru Kenyatta tanya ndakabaga mocharo moske William Ruto kwaba omuraibu ense libagaliaye nonye ochete akanyara kabaga ko hira nabo igo igoro ya gender-based violence Murang'a offers free medical care as Bomet Samburu serve rising cases ntobwate tonyane ko batoka endrete amo numero bali omanyika na 16 days of gender-based violence activism ase chinse ma chigende koligeria gosebyo o bigende koligeria chinjira a chigokora chigenga munali tukoligoro twaroche omo women rebwe county ya Kisii muskedonya Doris Aburi agakorage karo ase eskuru ya Kereri ime yegwadi ya baracho county ya Kisii asanya tukaba bodibanya kuba okwanira ebinto nebitambukiro birugende ko koneke buna serikali ngonyara kabere gegokeania gose abakenya bonse sobo mugonyara ko bagokeania chisegi chiegenga nasiga setiga nige kwananga Murang'a county ya Murang'a nige korwa obweni bwa busa ase amangana ale gosaba ten gender based violence
na ase gusichinga kie county ya Bomet na county ya Samburu ebikore bibia chisegicige ngabigenta comment kana ase ebirengo bya igoro kegima na yune gaseti ya Nation togenda koligereri na mangagenda koba gago kwanirwa na ase bali banjete chikatuni erabwe gotebanga agashagwa gotebanga ara ni galigereti gotini gategerete grounding gyali gukwana akamenya ko imokie getambo gerganya tukoba ko imokia na ase ekenyerikiri tukuri arero ime gaseti igani gukwana igoro ya omura ibwense o gatato moske mwa Kibaki ase gotebanga ari tukuri arero mune ligana lya nyatu kabaga konyora omubasukano omubeke gima na mange agente kwa goli bagagaiga ase egaseti iga ya Nation naboigo na ase ensemo chiko soldi nero noere ase egaseti iga korwa chinsemo chia magega ase amanga kwa nere mna Kenya as 28 days to get Chan venues ready gane gekombe kiligo chikero ndo ase chinsemo chia Africa ese Kenya nyariko bage kuboli kuwanga inse amatuko aimironge bire na atana tutale mutu enya kabanga yana kiri ebiti biribira chikoba bigotumeka ase okwarigania emerobelio gose chigosoli chia Chan echichira chikoba chinga kichire mutwe na tokorana ase egaseti ya Standard mwanchwa umo ligereri nige goteba egendo kereri bagali na nege goteba nga MPs real power bosses over high electricity bills ngabataneli be secretary yechinguru chomorero nigo banya tukaba bako nyora chinga kichinga nkwegerera na kurwa ebirengerero byabo kuba mono igoro yo komentekana amo no gokina kweli goli lia chinguru chomorero eyiwa koroga electricity bills omugano oyireri baga ase ebechi ya emirongebere na isano ase onya tukaba go kwanira igoro ya aba obisabo ayubalenga former energy principal secretary Patrick Nyoike nabo igo former energy PS Joseph Njoroge bonsi nigoba malita banya kubaga kwanu gabu as chinsemecho na kuto igoro ya estimate yo single estima Gen 6 new funding for 1500 megawatt project Gen nige gende koligichibesa cyo kwana kinga ngomendere chinguru chicho murero kiri ekogendera kaba gekobwatoka gochia as chinsemo imunenjera yamayo kwana kinga ense ya Kenya ngotwale chinguru chomurero ase oboikira nugose atenjera sign ase epeji ya kabere se gaseti iga ya Standard nige goteba bana our kind German sponsor turned into a sexual abuse victim tells court nga igani bwatu mugano bwa omo sacha yomo oyurenge sponsor esireta aman oyogoteba kananga onjogete na gotumeka bali akagere gochikokonya bobe asinga Kenya tukabaga kubatenna nabo igo ase university gose enyegitali ya Kenyatta University Kenyatta University Teaching and Referral Hospital abo bagente mogiro nigo bagente kusabanga omoteneri wenyegitali yonya kabaga koira nigwa nabo igo amangana mangenya kabaga wonjoreria senyegitali eyo engente Kenya kabaga koirera enyegitali eyo gosobo koreria senyegitali eyo ogotiga agotse kobora na abantu banyakaba gosaboroire banyakaba batigarete asa kongu asebata maitinga ngetambukire ki barachiko imukia elinde banyakaba bakwenda konyora obo bweni na boigo ase epechi ya gatoto nige kwantigoro ya Mackenzie Paul Mackenzie ono murandi olio nyato kabaka kobwata ni wamo ne bikole bya nyato kabaka ne kwa ase chinsemo chia shakaura ase ekine kia ekenya to kabaka ndete gotenena na egento kirire aba wakiri bae konyara kaba bakwemurungania na goteba buna nigo gwikira bono iga ekine kikenya kabaka kuira chinga kitintambe mwakiri wa Lawrence Obonyo niganya to kaba gagoteba buna nigo ebigambiro bigenda kurwa ebitamiro igoro ya ogoswerwa kwaye Paul Mackenzie Paul Mackenzie nigabwata ndibone kina kiligotebakananga nigo abantu abange banyataka babagusiria magimabo aserina niria shakaura
asanya le kabaga kosoerwa igoro ya mangana yo boiti na gende kuma igatemna radicalization wose kosomia abantu amangana alia makomwa korukunga gotwara omusimamo mokongo na boigo nigo chingoma chanyara kabachiko sokanga ntachinde nigo Paul Mackenzie anyara kabaga gosire mabwae korende omwakiri wa Lawrence Obonyo niganyata kabaga tabanga Paul Mackenzie mbuyare kagima tabugati mochando ne bwensi se obachane bwae na era nigaganyete ekine kigende goika boikeranu era nyaka baga konyoranga onyorire nere obwaene bwae eyo nigaseti ya standard to yanda koligeli monju muligeli na ase epechi ya gatano limo omo governor bwe county ya Meru omanyika tamakawira Mwangaza nigo agotabanga tindarora omokonyone ase omwaka yo mobono hinyore omo governor iga niganyatoka baka kurusugwa bisi wetira ase chikura chiaba MCA ase chintunda ange isato kolende senate eba ekamo senate kanyara kabage okana okurusugwa yo bisi induna ibere onende tunda yagatoka nyakaba kurusugwa bisi ase kinake yakenderate ekigyo kwa mirili kurusugwa yo bisi kolende nigagotabanga the Meru governor claimed Isaac Mtuma was no longer attending cabinet meetings. The two fell out during impeachment proceedings after Mwangaza alleged that the DG was out to substitute her. Yoko musana pano koganate as a county iga ya Meru insio baraibu aye omo Subat Kawira Mwangaza asoko musana kolego soko taiwana gotara enekiwa egati ya omo governor na boigo omo konyi bomo governor. Nase peche iyu ya kata nalimo president defense chief and slums leaders pushing divisive politics aiga niko muraibu nsagante kwa gadira umurobeli yigosha asaganda tanga umurobeli gano yora chikoba konya kegima ase chinjera au nabo igo konyara kabaga komenta buna abali baraibu bagenda ko bagana ensi ya Kenya ase amangana yobokabira amono bogesaku nigo barachiko bakonyora goseni go batachiko nyora ase serikali yaye na ase epechi ya gatano na gatatu nige gukwananga abajumbe bono nigo batagete evidence go sobo site bakorokinga ekene serikali yatukuteirare okoigwana amo na company ali ya Adan emageb na Adan group igoro yogo kondisia egeti gya JKA na omo senator bwe county ya Migori Moskedi Okechi niganya tukabakubolinga can the government once and for all be transparent to the country on this Adan issue so that the public trust that the government continues to lose can be corrected. Can the government at once and for all be transparent to the country on this Adan issue so that the public trust that the government continues to lose can be corrected? Yo nigo abajumbe baganya tuko baba kubolia maboli amange gima na abo igonyorunga ekambero na karangenze ko bage gusabanga oversight bonyara ko babo ikigwa bokorkinga ekene okoigwano kugwe kama ni Adani amo nensi ya Kenya gorege tija JKA kwa tukuteiro are nabo igo enganende eire libagaga nele gotanga Ministry of Education announces closure of 348 primary boarding schools. Boarding school ange gosechi misato merongene na isato chianyal kabachi go siekwa wetranga tichira ikirania tijikiranti ebirengo bibitakeire eline timaye ko nyara kabachi ko barunga nchibwende gotwara boarding facilities na nigo chisukuru chichi gosega ndikirere tengelinga omorero onyara takabago gwateka se esukuru ya Hillside Ndarasha Academy sejenza machianyeri asabarkiwa emeronge birno mbanya kabago siria mangimabo na bande gotigero chingo machintini chomorero serikali gweterate wisara yesemekanyara kabage ko bwatoka obotuki sejenza mawa chiku esenyera kabage kwa ninga chisukuru chimisato emerongene na isana sato tichibukiranti ebirengo biri byokoba mbuna na isukuru chibwende gutwara chinza macho buraro gose boarding facilities na boigo enengwana yabo tokatwamo no mulikyo monene bwe wisara yisemi Dr. Bill Kipsang
asanya tukaba gotenga chisukuru echibono tichibwente gotwara chi boarding school na ase chinsemo chia Nyanza igatie chisukuru chia Nyanza kaba chigo siekwa ngamone skuru matemna Liverpunk Academy, skuru matemna St Anne Metaburu, skuru matemna St Mary's St Mary's Tabaka Girls, Tabaka Academy, Orencho Academy, Kiaboera Academy, St David Ombogo, St Peter's Kisi, Nyambunua, St Ruben Young, Lancers for the Deaf, Precious Hope School, Mwata School for the Deaf, St Mother and Elizabeth Moweko, Precious Talent, Treasure Academy, St Angela Academy, jine chiskuru chirijire se omubaro yo obekirega iganga nigo chitabwana twara boarding facilities gose chitabwana twara chinza mochio boraro asabor kwa batakere komenya chiskuru echime na agento yo gokumie kere ngelinga ase county ya Nyamira tindo chikosene kwanirega iga korangero chisukuru chionse chirichi bwate chi boarding ntajinde chibwenera to sechebe tukobeko lakini ndogo semelinga positively account ya Nyamira ntajinde chisukuru chinjikira neti ebirengo biri bitakeire na unipechi ya gatano na gatato tokwende se page ya 10 jail threat for Nakuru governor and water MD over contempt of court na mugavana wa county ya Nakuru omoske Susan Kiika nigo abwate gosenigo agosererigwe gochia kwimukirwe tambukiro na gosibwa gosina gukomerwa sechera kubwatakana amo na ekiombeke mo getariye serikali gikia mosorerere amo nomo managing director na Wasco James Nganga ase ogatabuna nigo bataraigwera ekigambiro kubwatakana amo na mangana gose ugotagwire kambiro kolengana gochika kwae na two nurses charged for acid attack on police officer in Ngara aba nyagitali babiri gosabatera sababere nigo abaigetigo bosibwe kambiro kubwatakanamo nogotebe karumna nigo banyataka bago yarira gosiba kumusaga na munyanyimbo yomo ni acid asichenza mochi Ngara Nairobi na omo ligerali toyanta koligerelia ase egaseti eyo bechi ya gatana kabere Raila gatanga shagwa fell into his own traps Raila niga kwanda denga emetege linta chinde omo konyi bumuraiwe nso mokoro omo skeri gatega shagwa alikobeka nigo ya moncho kede kamubwatero monyene ase anyata kabaga okwa nayo simune njira yamo iyo gotebanga gosiyo komomochia omosiga shagwa sogotanga nerebweka unyata koba agakwe iyoria ase chinchera ao na ase peche komina kabere nige kukwana nga East African Court ruling revives Sesongos ops nga ekigambiro kia East Africa na bakebwata gosemeligo chiase umosike gosikia rogo semeligo chiase umosike Mike Mbuvi Kioko Songo yukabiro mugavana bwe county ya Nairobi asoko tebanga na bakira basego chikoba ge kumwigodera libagalia bene elio anyalaka bagwanjerwa kubolia ekerogo kendigionsi agesiasa tunyirubuna kolengana chikolia Kenya abange bagatabuna goseli ko interpreted muna nigo montakara rusigo bisigo trase impeachment turwanjera kuboli kerogo kendigionsi egantugerete umugavana yo mukoro kogenda ase East African Court of Justice koligia obokonyi koligio gwanjerwa na kuboli tanya kabaga gotangwa koligi kerogo kendigionsi ogoetera ase okoruswa bisi na niga gotangana emyaka 10 kabere siko umai gwanjera koligia kerogo kendigionsi ne kwabere impeached na igakaruto koligeria bangana impeachment igoto kwanira na bono mukonyi mugavana mukuru bwe county ya Kisii omoske Dr. Robert Munda tokwanire Mike Songo mugavana yo Nairobi tokwanire omugavana abwe chinsemo ochia Kiambu moske Ferdinand Witutu mugavana mukuru tokwanire mukonyi muraiwe nse moske Rigathi Gachagua igokolengana lichiko tibanjiri kubolikero kolende Mike Songo nigajete wikase court gose East Africa Court of Justice koligia ekerengereri kiasi chinsemecho na boigo umusike matakarwa nigonera chiete goika asinzemo cha Buganda ase akageire gochikomwegerera omu amereri bwa serikali ya Buganda omu nyagitari pisa omu nyagitari Dr. Kisa Pesche
asatanya kaba wanjeruli bagelio nabagese gaseti nige kwa na badonga nigo aborokia ba junior secondary bago chigwetera amasomo gosogosomegwa chinjira ao chioko gose igoro ya emirobelio gose amasomo amanyikatemna CPC nigo bago chikonyara kaba bagwetigwa buna njira ya mayo konyara kaba bakaba trend gose bagosomegwa na korokereriwa igoro y'umuriro o CPC ayine ngati ali agente koegwa libaga ase chinsemo ao na ese machi opinion gose birengarali na ra korukunga njaira ga gitai niga tabatanga obotakana musachinda bagarate abasubati bagwetera amakongu ao koba mono gender based violence na boigo na chinsemo chinde na US President is Angola trip is aimed of countering China's fast growing influence in the continent. Eyinige gukwana nga umurayi ense ya America Mosque Joe Biden niga Robert Gojigotarira ense ya Angola hunanjira yamo yo konyara kaba gagotanga libagaliriga ante koirwa amonense ya China ase Africa. Na ense goseke ambira kana ke United Nations Court niko ke anda gotagara na karoki igoro ya mangana yogo change kwelire bagatanga United Nations Court EAS case on climate change protocol. More than 100 countries and organizations will gather before the International Court of Justice. The hearing comes days after Peter negotiated a climate deal at the COP 29th summit. Nase manganande gose kolken gyogo chaningalinga 10 skilled in deadly stampede at football match in Guinea. Tinza muche Guinea nigo abantu gwetani komi banyate koba abagosire gose amakomi y'abantu anyate koba gosire magemabo gwetira se okominyokani okwanyate koba kwanekwa ase egeti chingaki chumupira ogenderete ase chinsemecho. Monjomo ligeli tokante kwetira egaseti ya Standard masa yamo tonyaka batoko ligeli ali agente kwa gwalibaga segaseti ejo linde tonyaka batoko manyanga ningi to konyara batoko ligeli ase ensemende gosepeche 25 na kabere ebeche 27 nigo umurayi bwense omuske Joe Biden anyata kaba gakomorera mabira mumuroye omaitkemna antapiden oyo nyatukaba gagosoerwa ase okugura ebunduki na gutakana ebango ase omuske Joe Biden nyatukaba gatabanga omumuro yoe nigo anyatukaba gakobwato na gosoerwa maminja elichiko na okoba yamangana ga siasa kolende nigo amwabeire chingakia guchikorwa bisi na hinyurunga omurayi bwense ende yonse nabwata chinguru kolengana elichiko chioko abera bali bakorete amamocho se kolengana amo nelichiko li ense yo eyue egokwanero kolengana ngano ense ya Kenya nero umurayi bwense nero nabwate gende kunga power of mercy ase nera kwa mwanga nabagokwabera kolende telira isi gona ebitambo kirumbire binge abikonya kwa bikoligererwa ase komeka nyanga kwanya kabagokwabirwa na ase ensemende gosensemende chikosoli omo orokia monebwe timu ya Chelsea mweke Maresca nigagotabanga Chelsea ngano nyama shabiki ya Chelsea kako nigatabanga nzachinde nigo yaikeire ase yaikeire tagereka bafuti na title challenge go contender Maresca agotabanga bado naboigo ase bechi yo mweli ya Standard nigagotabanga Liverpool flips script on Man City to take commanding EPL lead. Timu ya Liverpool yanyataka ko yikora Manchester City nare yabirga ko libobe chinga kyawana koiga abange babero ko gosalinga yaisire goika ase amashabiki ya Man City akwira na ase timu cyabo original ratanga Man City ba timu original Kevin Yongo banata ngere ndia jagete ko support Man City egakogera gatabagana Man City bwa fans original Kevin Yongo banata ngere ngaji akabiri nyuma taraza Man City abu na tokugira mwelio obwe enseme iga yokoligereria igoro ya magazeti mwancho umoligereri tokana mutimo kama kego tokwera na tonyaka batokoligereria ayande ali tonyara takabato korobereria asetwani ya Getembe tosko chiale chingoro kwaro ni toto nyangire.
Peak Dental Clinic nenyagitari kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino igo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina ali abwato muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkohwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina ali abochogete enyagitari enige kurubo kale obwensi asedi goliden sekegima mbabwate nsema sabana bakubutera nabo igo kogoserelia obokoreri bwabo no bwabwango nando bwikiranwa wigo ngokora bali scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro niko bagotoka imejo mucho kisi asamagacho a Uhuru Building aselirongo liri igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust wigo nabo kubonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke wigo nabo kubonyora gwetera ase nchera jesimi gwetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye gose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Pink Premier Academy ne yamuye chiskuru cy'uburuso ekyo kikubeko buruso byeko cyasumwano ase okwanyolera egasomo ekyo kira makonye asa matukale busyo ezukuru yiga yekutuka ase bara ya kisi kiogoro jinsemo kiri cyamenyingwa ebare kogenda chinsemo kiri cyamasongo igo ebwateli bagari gihari nene asabana bakokosoreria elyo kuburugirana gukina chitalanta cyabo ebirasi byabo nebigale ebyo bire ebiya nabibwata mazingira ayo akwirira abana gosoma buya ngosome bali kurwa playgroup PP1 and PP2 asbigo bagasoma kurwa grade 1 weka grade 6 nabwo na junior secondary school nigo babwate science laboratory eyirengiya sabana bakolela amegelyo school yiga igo ewanchira umurubiri umuye w'amasomo OCBC asebwata bali mabuberuete abo bakwegeri abana buya ale n'amasomo nigo school yiga ekolera ebyegwa asebabwate music and drama efisi yabo ni gukwana nerigo lya mubuko asibego babwatemera bulyo akorengana muno konyora gwici amate ili kweniki ngakira umwana ngonyora ale egesomo nigo bakuru bosombi kucyasa bali bara HD scholar asibego bali bara se boarding babwata mazingira mayayo gusoma intake nigo egendrete tutarere lero ili kwibwatania kabaye oyo mubwa bali bakwibwatania munici semi ekyo kira abayirere konyora obugimu byasa matuko ali busyo asamange nabugwa Gwiterase chinaba chitwa 0710-755-578 gose 0714-673-963 Pink Premier Academy asubu wibuko chakira iliyoko kwa ankyo yao engia. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Enyagitari ya Medford nigo eokuraria okulinguligwa nabo yokubwenigwa gose clinic ya Neurospine kuri nyuma tariki 5 mona bogori kuri sabato tariki 5 bere omutinyi 12 omukoyega inchona consultation fee yishiringi kiri bubere nechimisano ochioka nolinguligwe na kurigererigwa back pain, neck pain, hip joint pain, disc bulge bari bubwate mechando ekerobago tarana gwekumba numbness na tingling of feet, persistent headaches, na brain tumors. Tutarere asenya gitariega Medford Building angena KMTC Hospital Road Asumuchi Obosongo. Tokere simia se namba 0762105575 gose 0101001127 incho liwe amangana jegete kyomugongo guse spinal cord. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Yeah, yeah.
Kisii chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Gila inakutangazia ibada kubwa ya meza ya Bwana. Disemba tuko na ibada ya meza ya Bwana hapa. Kuanza tarehe 4 tumeanza ibada ya meza ya Bwana. Kwa hivyo ninaalika walioko Kisumu, Homa Bay, Nyamira, Keroka, Mbita, Nairobi tukutane hapa. Baraka za kufunga mwaka 2024, kupokea nyota, uponyaji, unabii pamoja na kufunguliwa kabisa. Haukuwa natembea? Sikukuwa natembea ukweli. Na leo nimetembea. Twende. Ibada hii itafanyika kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024. Tunapatikana maeneo ya Kisii, Mosocho, Matieko. Msaada wako unatoka juu kwa Bwana. Njoo ukitarajia muujiza wako. Kwa mawasiliano piga simu 0725628724. Watu wa mataifa yote mnakaribishwa. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Kila nafsi na itaonja mauti, kila Tarari ogokwa kumwaka Joakim Ongeri Gechure yuro mwana onyagosira Gechure Osoro no mungina babanyagosira Yuvensia Mura yaro mwaka o concepta kemonto yarise Evans Gechure o Revenue Department Kisii Tom Mauvi ibego manyikante na mamioro Kisii FM Petronila Getena Bwegesa FM Joseph Akama Frida Nyaboke Evelyn Carol Mora Mnamoteri Regina Martha Nigarisa Biara Jackie Mwango Nancy Bitutu Lilian Kerubo na Teresa Mura Yara mumro mwabo Soro Gasmiri Negosira Muma Negosira Nyachi Evans Anyona Gechure Oiranda Band Negosira Nyarango Negosira Ongoto Negosira Nyamunge Negosira Tom Negosira Pauline Yunge Kerebi Lea Dina Kerubo Negosira Torina Negosira Nyamboto Maria na Nyegosira Nyantomeri Yareba mwabo Nyegosira Mwenga Nyegosira Nyapeni Nyegosira Toel Nyegosira Tandi Nyegosira Ndieki Nyegosira Ana Tariki Vina Richard Nyaboke Nabande Yarekora ya Nyegosira Andrew Nyagucha Joseph Ombaso Daniel Mangeria Francis Asiago Charles Ochwangi Francis Kombo Nyegosira Siro Nyegosira Lucas Nyegosira Obae Ogero Nigari mwana o Nyegosira Steven Nyabera Omariba na Nyegosira Victoria Nyabeta munayo Yari mokoyoye Robert Nyatuanga Wilfred Nyandieka Charles Mageto Rosina Mora Marolia Nyegosira Kwamboka Monchari Zakari Nokyuma Nigari Sokoro ya Snide
Frida, Nyagucha, Clarice, Janet, Divina, Dennis, Nyabera, Dominic, Victor, Cynthia, Faith, Moses, Vincent, Alex, Festus, Violet, Victoria, Purity, Sharon, na Francis Blessing, Faith, Malvin, Bolivia, Crispin, na Erin. Mochango no betariki sato mutinye 12 omwaka yega arenya tieko echiro no yonde no kolekana somochie o Nairobi Professional Center itariki chisato ochakera chinsa kyanda chamagoroba mobere no rusugwen kendi aram tariki sano mutinyi 12 omwaka orikari Alhamisi asaberwe na koeniwa tariki sano na mutinyi 12 omwaka orikari Juma yatieko mwamanwa kitutu cha South ase county ya Kisii. Merobelio yoko moenia na masaboni gera korekanere ase skuru ya Nyatieko Secondary. Gatamba Television na Gatamba FM. Torangare ito. Gatamba Television ekeonga kiamamogusi. Kila nafsi na itaonja mauti Tarari ogoko wa Teresa Nyaboke Nyanga Nyagaka oyiro mwana ojosia nyamwanya radio na Pasifika Abanjiri. Igaro murugi o Samuel Nyanga Nyagaka. Igarengina Amos Ogato na Dorothy Boisavi. Igarengina Korobolden Nyanga na Precious Angel Nyamato. Abakuru kwa Nyagaka, abanyachi, ababosire, abanyaboke, abasabina, Hezron, Becky, Lucky na Chelsea Boygo George. Nigare musupati Mwabo Francis Onchonga, Tabitha, Esther, Mwango, Usira Alice, Grace, Gladys na Lucy. Bangina mokena baisamoke nigo bare Nyagusiro Mariba, Nyagusiro Ngera, Nyagusira Nyachio, Nyagusira Nyandieka, Kirera, Mumanyi, Nyagusiro Ngeri, Nyagusira Nyachi, Nyagusira Matondra, Nyaboke, Mokeira, Salome, Nyagusira Kembo, Gisare na Kerevi. Nigare Biara, Eric, Nyamato Obiero na Absalom Ongeto, Andrew Ondieki Boygom. Nigare Mukamo Mromo abo Nyagusira Thomas Osire, Nyagusira Tom Nyagaka, Jasper Momanyi, bakuru kwa Nyanga, bakuru kwa Momanyi, bakuru kwa Marianga, bakuru kwa Sasati, bakuru kwa Momanyi. Nigare Boygo kamati ya Nyagusira Nyaboke Bosire, Nyagusira Marisera Kerario, Pauline Momanyi, Rebecca Nyanga, Marisera Nyagesure, Priscilla Elijah, Martha Maubi, Raundieki, Masi Fumbi, Ukira Marianga, Josephine Obaigwa, Jemima Maubi, Grace Mwango, Olfa na Nyaboke. Ngara mwigwa of Festus Monyoncho na Nyagusira Zedekia Nyangweso. Ngara kora ya Yusabia Vasweti Obiero na Nyagusira Obiero Nyabicha, Ruth Mutai, Rao Chieng, Moses Ondieki, Nyagusira Ratemo na John Obinga. Ngara ngina moke, Nyagusira James, Henry, Bob, Eric, Richard, Msani, Phyllis, Rhoda, Onchiaku, Boaz, Timothy, Damaris, Esther, Enoch, Onyambu, Tom, Trufena, Biyaki, Nyagaka, Brian, Kemunto, Brenda, Vera, Momanyi, Tom Matureti, Peter, Kerubo, Boygo Manyakante na Baby, Sofia, Veronica, Nyaboera, Sarah, Moi, Boygo Manyakante na Oturi, Wilfred, Andre, Bogonko, Doreen, Masi, Steve, Kate, Esther, Nyagaka, Obama, Director Tom, Abasasati, Abogato, Ababosire, Josiah, Razaro na Mkate Enoch Gatamba Television na Gatamba FM. Owe norusu wenkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital Moga. Tukoria Jumanne tariki 3 mutinyi 12 mwaka yega. Karimiro belioko mwaenera korekane ditko lia Jumatano tariki 4 mutinyi 12 mwaka yega. Nyangoro Village, Meriri Sublocation, Meriri Location, Kachiba Ward, Kitutu Masaba, Ase County ya Kisii. Gatamba Television na Gatamba FM. Tarangare yeito. Gatamba Television ekeonga kiamamogusi. Kila nafsi na itaonja mauti. Tarari ogoko kumulisia Andrew Ongeri atuke uyiro mwano Nyagusira atuke Ombeta Nyagusira Kerubo Nyabeta Boygo uyimanyikanite mna Nyaigonga. Yaro mwaka Omeri Kerubo Ongeri na ningari ise Naomi, Esther, David, Ruth na John. Yaro mwabo Nyanchama, Sarange, Mayogi, Omesa,
Nora Mokaya, Josephine Bosiburi, Melon, Clement Magoma, Tom, Sofia na Mukira. Yari mwana onyagusira mu manyi no mungina nyakirario. Yari korra ya nyagusira Okari Manoti na Priska Kemonto, James na Esther Aricha, nyagusira Njagi na Priscilla Baraka na Nyabuke, nyagusira Christopher na Helen. Yari mukoyo yonderi nyagusira Mobisa, Atuti, Richard, nyagusira Obiero, Margaret, Winfrida, Umari, Philip, Greta, Tochi, Priska, Cecilia, Mukami, Kemunto, na bande. Yari simu ya Yabesh, David, Rioba, Seth na bande. Yari sukuru ya Bina, Joy, Okari, Bramwell, Rachel, Jael, Pendo, Elvis, Alina, Elian, Marie, Beverly, Balin na Jaden. Yari moigwa onyagusira Michira, nyagusira Kiriago, nyagusira Clement, Abuga, nyagusira Musinya, Barongo, Obonyo, Ombori, Mungina, Birita, abakuru kwa Nyabuke na Kwamboka. Yari bamwabo nyagusira Orina, Baba Misati, Ombati, nyagusira Bogita, Mungina, Rael, Cherita, Alice, Nyakundi, nyagusira Mweresa, Dorka, nyagusira Nyabuke, Sarange, Nyamwea, Ombeta, Mose, nyagusira Ateka, Clement USA, Lamek, Ongeri, USA, Philip Omesa, Joshua, Abel, Fred Abuga, Teresa, Ogake, nyagusira Fred, Thompson Kurura, Sami, Elijah, Jairo, Jeria, Teresa, Nyakangi, Naomi, Rebecca, Anna, Margaret, Florence, Jane, Josephine, Janet, Grace, Rael, Sarah, Nyangau, Mary, Sibia, Nyaboke, Agnes, Justus, Kurura, Manasseh, Jack, Peter Kuma, nyagusira William, nyagusira Samuel, Martha, Margaret, Clement, nyagusira Nora, Zachary, nyagusira Ogari, Nyabuti, Mwamba, nyagusira Samson Mwamba, Msa, Daudi, Nyakeri, nyagusira Mayogi, nyagusira Nyambega na bande. Yarisa Mokeroda, Umare, Babo Yagi, Jeremiah, Abakurura, Kimunto, Abamarisera, Clement, Lucia, Veronica, Zadok, Joel, Vivon, Hulda, Ra, Amos, Ezra, Ariga, Edgar, Masi, Abakemonto, Abanyayonga, Emmanuel, Joash, Amos, Caleb, Anna, Mochiemo, Jefferson, Enoch, Felix, Rogers, Daniel, Orina, Oyule, Omo County Clerk, Nyamira County, Oyagi, Job, Mary, Monica, Makori, nyagusira Savania, nyagusira Peter, Hezron, Kefa, Evans, Ben, Mokeira, Dina, Naomi, Marara, Paul, Dixon, Alice, Eunice, Unia, Pamela, Mokeira, Ben, Elkanah, Mokaya, Isaac, Joshua, James, Elijah, Evelyn, Jane, Helen, Tabitha, Cyrus, Dennis, Jacqueline, Nyaboe, Abel, Eric, Mayogi, Samuel, George, Amonabande. Mubere nigora rusegwe enkendu ya Motenzuna somuchu Nairobi, Korea Alhamisi, tariki sano, gara nigu tariki sano nemo, kuri Juma, Arebo Buria Village, Tumbe, Kitutu Masabase County, Inyamira. Gatemba Television na Gatemba FM, Tarangore Eito. Ili siku tukitoweka duniani tusikose. Ligerali hukumanya tungelinga abagani baito baikireme studio mambia lero asto kubato kwanira igoro yo bobanyalibali na kubwa muno wose komenta no bobanyalibali kuchitori kwanira ekiama ya for the people ke korangenya tukabage kwaneka ase egekare kelitko lia igoro na ase egati kusabagani balitina kwarigana time studio na korukuanga Joshua Nyabengi oyole omoliki bwemerobeli goso organizing secretary bwa abanyalibali consultative forum gose kyombekeli gyo koliye birengerali bya abanyalibali nabo igo omosike Samuel Apoko oyu ole omo MCA omukorobwe ward ya Kyogoro nabo igo ligetikero kyobo jumbe ime ya bunge ya Nyalibali chache na kukonyole tu nigo ebirengali ahabyenya tukababikurwe gwali tukoligoro asemo bwayani oyomo ime ya Nyalibali asekekali Kenya tukabage kaba
na boigo omo MCA bwe ward ya Kisii Central omoske wirwe munyenyoge uyo lingoyo mobo obali baikiranete asinze mecho na nanyata kabaga korwa ebirengere byaye igoro yomurobelio yo ase anyata kaba gakwana kubwa mono igoro ya emega ya matanga chirobot chigo gochira ase egeke kere motwe kurende ekero tuganyete tochiko genda asense meyuende kukonyiretu oroboti rwalinge ase magaseti litukolia lero gosirwere libagali ne ase magaseti litukolia lero igoro yechisukuru chiri chianya tokoba chigo siekerwa chisukuru chia oboraro wasi boarding school nanya kabango tenga chisukuru ange chisukuru chimisato emerongene na isana isato niko chanya tokoba chigo siekwa na serikali kubwatakana nga niko chibwate chinyomba chioboraro gose boarding facilities chitali ibirenga bibisaine na niga gocha magega ya umuriro gwateka ase skuru ya Hillside and Russia Academy egotoka chinsemo chenyeri ase aborkigwa emirongebere no yamabanya tukabagosiria amagimabo gweteraso gwateka kumuriro egento kerirete ewisara yechisemi kwemukige tambukiro na kotuka chisukuru chichikorwa obokoreri gose boarding facilities asenya kubaganyora chisukuru echo tichibwati gose emerobeli yabo amo na facilities chiabo gose chi boarding chiabo gose nyombo chobararo chiabo tichibwe na retia barkwa bako menya ime chisukuru na timaitinga mbaye tulibaga lyogo chimburu gose gokora amonchiro yego chibega chikere birengo bibitakere koba nanya koba ngogotenga ase county ya Kisii egatie chisukuru chichanya tokoba chigo siekwa chinsa moche boarding ne esukuru mayetemna River Pang Academy esukuru mayetemna Orange Academy esukuru mayetemna St Anne Metaburu St Mary's Tabaka Girls Tabaka Academy Orange Academy Kia Boera Academy St David Ombogo St Peter's Kisii Nyambunua St Ruben Young Lenses for the Deaf Precious Hope School, Mwata School for the Deaf, St. Martha and Elizabeth Mweko, Precious Talent, Teresa Academy, St. Angela's Academy, na ikento Kenya tabage koligero liwa monongelinga ase elistie gosasombaro which school ejikatinya takoje kokwane rugaiga skuru ya Nyamira teyo ekwande se ngana yama ese chiri chinyata kaba chigo siekwa igonza chinde korkinga chisukuru cha Nyamira njikerete ebirengo biri bitakeire yuo negati ali alinga magaseti alitonya kubato koligereri alinde tonya kubato ya irole nako yaligereri bya tonya kubato koligereri nande buna ase ensemo ya egeti gia dani kedikia nyaraka geko Genya kaba geti giacho mageta International Airport ekikia robiri ko chikoni go uchase company ya Adani nigo omurobeli bwense tutetwale no murai bwense moske William Ruto ase bono abange banyate ko bakuru birengere byabo maminja yo murobeli yo nabo kubatakana amo ne company ya Adani ko batani gwamo namangane bukurumi imense America bono murobeli bwense gatuterwale na serikali bono yamkiri bitambiko yo koligie birengere bio koligia omuntu gose company nga gose chinjira chiokoro sigetigia chomo Kenyatta International Airport elinde Kenya kabage gukira ebirengo birutakeire litugori goronto che omo wasiri gose omo raibwa bake ase ebunge muskijile tumu America gweso kia senjera bene na kuru ebirengere byaye asanya takaba gakomochia bonsi bali bakomerera bitambukiro obya serikali na kubamona kubolinga ine getigia chomo Kenyatta International Airport nga kiraro siwe onye Adani Oruro mbirengere kia Kenya babwate igoro yege tambukiro bunekyo na boigo togendrete kuligereria yuo nigo omurai bwense omoske William Ruto na eranya takabaga kwana litukuligoro amangana amakongu asanya takabaga tabuna bonsi bali bagendete ko leta chisegi chobugesa kuno ko bagana ba Kenya tibali gutwara ibaga ase serikali ya na boigo ninganya takabaga tabuna bonsi bali batagete kwaza bagendete komerera ekirugo kiobo president amate ase mwaka 2027 na barabu tibakabugati ibaga ase bono iga gose barweli baga batimo kake mpaka chinga kichinyara kabachigoika na bono iga ekirogo kia obo
gose kero kiabo cabinet secretary kio interior nigo kere busa korwa singa kio muwasiri omukoro o gose omukonyi bumuraibu ense professor Abraham Kithure Kindiki anyatoka gakorwa ambisi na gosoa koba omukonyi bumuraibu ense ekero ikiganya kabage bwatereire amo na omuwasiri omonene omusike wikiri Musalia Mudavadi ase ebirengo byantenenera ase gose acting capacity na bono nigo ebirengere bigante kurwegunga ine nigo ranyare koba kagochikoira libaga liaye Professor Kithure Kindiki ese koba ngamuraibu ense oamuire gosoa nekiri ngango chele gochora omubwatani uraire libaga elio na ase bali banyare koba abakorengera ligwa nigo bagotabanga the president is yet to appoint a gender cabinet secretary after the parliamentary appointment committee rejected the nomination of Stella Langat during the vetting process. Igonge birogo bibere bya bagwasiri bitabugati abateneneri munatoko kwanaiga igirogo kia gender cabinet secretary tayo na interior cabinet secretary tayo na ase amagati ya malieta ya nyaraka baga kwaneka ngabana yabatsikonya bakonyora mabaga nigo gotabakana nga omora ibwense niga bwatekerengera linza chindiki komuchora omo cabinet secretary omukoro mutaikawe ase docket ya interior nabo igo abange bagotabanga nigara basikomochora omo wasiri omukoro amono mugavana gosoyo kabiro mugavana gwe county ya Gitui omoske Charity Ngiru bona muwasiri bwa mangana chenda na abande nigo bagotabanga nza chinde nigara basaka bagakomochora omo cabinet secretary o transport gosebo basombi Davis Chirichiri nabo igo omo cabinet secretary bo chigosoli moske kibujuma Murkomeni bali ngano bali libagali moliabo bali baro beiringa na bara isikanyora ikirogekyo nabo igo interior principal secretary Raymond Moro doctor na nabale ase eliete ligosnere litali anya bali korutu abunga na bara isikanyora ikirogekyo na ase ensama audio munika otabakana ne bwate biranga za chinde cyo kugania birogo ebinge goitani birie bwate munabono John Badi National Treasury Sadijo Mining obi ondanye energy guru baranya cooperative and na Petrus School East Africa Community na audio munana biragani gokora ebi gokugania ementu birogo ebi mutumo ligereri tokende mutumo kobwe daika ya moyoka tokoirana tunyaka batoko soa asenkwana iteli tuko ime yomoro gwetu ni yagatembe tunyaka batoko ligereria igoro iyo bomo bo banyali bali kubwa mono kubwatakana amone gikaro gya kora turi tukuri igoro na bo igoro yo kuligereria nga ekiama gya Ford people nganga kubwa kwanu kole nginga ninchira ya moyo kuligereria nga nzachinde kurwa ensamo ya gusi ninyarkane totwale kiame kemo igo toskochiare kwirana turasege getalie geke tunyaka batoko gendera ningwana gatembe kukunyoletu John Nyabengi no ali mi studio Joshua Nyabengi no ali mi studio yorumo liki bwa mirobeli organizing secretary bwa abanyali ba consultative forum na boigo Samuel Apoko oyole omwemsi omukoro wewodi ya Kiogoro toskochiare. Getemba Television ekeonga kia Mwamogusi.